Ifor ap Glyn ydw i, bardd cenedlaethol Cymru, a dwi'n edrych ymlaen yn fawr at gymeryd rhan yn y digwyddiad yma heno yn adfeilion y Batu Glyn y Groes, sef digwyddiad ola, y prosiect enfawr yma i ddathlu. Hanner cymlwyddiant, Llwybr Clawdd Offa. Ei dychymig, rhwm. The sleeping giant weary spine. With banshees in his mind. Mountain rain running crazed. Mae na gylch derwyddon. Erbos yn ei.